Lo lihat gue nih. Eh, jangan lu. Itu preman tua, kalah lu berantem sama dia mah. Parah, Bang. Pala ame kaki misah, ya Allah. Oh, nantangin gue lu. Nggak nantangin, Bang. Angkat tangan. Lagi. Iya, Bang. Hey, kawan Gunsas, ketemu lagi bareng gua Reza Aditya dan sahabat gue nih yang kece, Rizky Alatas. Wes. Oke, kali ini kita pengen kasih tahu informasi yang sangat penting buat kalian semua. Tepuk tangan. Eh, penonton, Woi. Penonton, masih hidup. Kita mau bagi-bagiin door prize, Wih, giveaway. Pokoknya banyak, intinya hadiah. Inti hadiah. Iya. Karena apa? Karena hadiahnya tuh banyak banget. Yes. Dan mewah-mewah banget nih. Ada laptop, Wes. ada smartphone. Wes. Satu lagi nih, ada emas. Wes. Caranya gampang banget. Caranya gampang banget. Gak pakai keringetan, gak pakai keluar rumah. Kecuali lu gak punya kuota. Bisa minjem. Iya. Oke, caranya lu tinggal aktifin handphone lu, lu buka YouTube lu, abis itu subscribe, ya. Gunsas Entertainment. Nah. Habis itu tonton konten-kontennya. Abis itu tonton seluruh konten-kontennya Gunsas. Udah deh, nanti kita saring. Nah, hadiahnya kita kasihin deh. Wih. Hadiahnya kita ulangin ya. Ada laptop. Laptop. Ada, Smartphone. woi. Satu lagi nih. Ada emas. Gampang banget gak? Tinggal subscribe, diundi, dapat hadiah. Enak Gampang banget, banget kan? Eh, gue punya pantun nih buat penutup. Apa? Oke. Jalan-jalan ke Bekasi. Cakep. Gunsas Entertainment keren banget sih. Ih. Eh, lu punya nggak? Kagak. Oke, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan lu. Aduh. Ada Bang Jago lagi. Gimana cara lewatnya nih gua? Lagian preman tua ngapain lagi di situ? Buset dah, bingung gua lewatnya. Aduh. Mana udah kebelet lagi. Iyalah. Ang, lagi ngapain lo? Lagi ngobrol sama pohon. Canggih. Canda aja lu. Ini gua lagi bingung nih. Noh, ada preman tua. Oh no. Gue bingung lewatnya gimana. Hah, lo lihat gue nih. Eh, jangan lu. Itu preman tua, kalah lu berantem sama dia mah. Eh, macem-macem aja sih lu. Siapa yang mau berantem? Gue juga kagak bisa berantem. Lagi pula kagak perlu dengan kekerasan. Lihat gue nih. Babe. Be. Babe, ya Allah, be. Hei. Sini lu. Oh no. Ya Allah, be. Ambil semua deh, Bang. Ambil, Bang. Ayo udah kagak ada harapan hidup. Babe ayo kecelakaan. Ya Allah. Emangnya gimana kondisi babe lu? Parah, Bang. Pala ame kaki misah, ya Allah. Nih, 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 nih. Apa nih, Bang? Gua titip buat babe lu. Kasih duit. Buset. Udah ambil. Ini gua nitip buat babe lu. Ini duit halal. Gua taruh di kantong sebelah kanan. Kantong sebelah kiri hasil malak. Oh. Ambil. Udah, sono, sono, sono. Makasih ya bang. Sial amat. Aduh, kagak minggat-minggat tuh preman tua. Kebelet lagi. Lu ngapain, mari Ang? Pain ke udah gede ini gua. Rumah-rumahnya lu takut ya sama preman? Kayak berani aja lu. Nih, lu lihat acting gua nih. Mau ngapain lu? Lu lihat. Sial amat. Pala sama kakinya misah. Hah? Pala sama kaki kan memang misah. Suwe. Woi, lu nipu gua ya? Awas lu ya. Lu. Bang, bang. Bang. Hati-hati, Bang. Iya, Hati-hati, Bang, ya. Bang, iya, Bang. Bang. Makasih, Bang. Abang jalannya lurus aja terus, ya. Iya, Bang. Jangan belok-belok. Iya, Bang, makasih, Bang. Hati-hati, Bang. Hah? Kok bisa lari? Suwe. Gua ditipu lagi. Woi! Awas lu ya. Gua yang nipu gue lu. Lah. Berhasil itu dia. Waduh. Pinter juga itu. Buset. Aduh. Ya. Oh no. Ya. Ya. Bocor kan. Aduh. Gimana ini? Mana tuh preman masih di situ lagi? Aduh, bodo amat ah. Aduh. Nah. Lu mau nipu gua lu ya? Hah? Sini lu. Kenapa, Bang? Kenapa lu pakai nanya lagi lu? Lu tahu kan? Jalan lewat sini mesti bayar. Iya, ya tahu, Bang. Mana? Kagak punya duit aja, Bang. Lu bohong lu sama gue lu. Nggak bohong, Bang, bener. Ayo nggak punya duit. Lu mau nyerahin itu duit atau gue yang ngeledah lu? Hah? Jangan, Bang, ntar nyesel. Oh, nantangin gue lu. Nggak nantangin, Bang. Angkat tangan. Lagi. Iya, Bang. Kok basah? Air apa nih? Itu, Bang, air bawah. Lu ngompol lu ya? Kan ayo udah bilang ntar nyesel. Abang nggak percaya. Kena najis lagi. Lu jalan-jalan lu. Iya, Bang. Iya, Bang. Sial, sial. Muka gua apa kurang serem apa? Apain sih lu? Mundar mandir aja. Ntar kusut aja lu. Sembarangan banget babe kalau ngomong. Emang mukanya benang layangan, Be? Lagi nih, Be. Ae tuh lagi nunggu calon mantu babe. Gue sebagai senior lo harus tampil intelektual di depan calon mantu gue. Maksudnya, Be? Udah lu tenang aja. Mau ngikut pawai, Be? Ikut pawai.